Dove ti ndar in giro in machina tuto el weekend a far ore de coa, che dopo ti te stresi ancora de più? No, ti vien co mi al nido al Blue Moon e xe finìa. Ara qua, xe stupendo! Tra l'altro ti pol sceglier tra letini e ombreloni in qualsiasi fila. La prima fila premium, che ga i letini e i ombreoni più grandi, e tiente forte, che xe anca la piscina! Amaza! E senza fare la coda in biglietteria, puoi acquistare online sia il posto in spiaggia che tutti i servizi: creme, ciabatte e asciugamani, spogliatoi, armadietti e doccia. Anca la docia! Certo, mi la go già fata stamatina online. Comunque, scolta, no ti me par tanto riasà, eh. No, xe parché go fato veloce par farte vedere le proposte di Venezia Spiagge. Ma mi qua so rilasatisimo. Ma chi xe che sta mejo de mi? Scolta, ma adeso in sto video gavemo da tornar al bar de l'inizio o poso fermarme diretamente qua? Cosa ti disi? Cosa che digo? Che adeso vado subito in biglietteria a torme una prima fila premium! Alora no ti ga capìo gnente! Se fa tuto online.